Nos bishita na Aruba ta en konsentu ku e situashon di Boneiru. Situashon di Boneiru, wanneer tur hende sa òf ka ku Boneiru for di dies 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 a bai den un status kaminda ku nos a pèrdè tur nos poder demokratiko, ke meni nos no tin nada di bisa mas na Boneiru, si, ni nos politikonan ku nos ta vota p'e, ni representante di pueblo, si nan ta yama, nan no tin nada mas di bisa. Hulanda ta hasi i deshasi na Boneiru. Esei ta nos situashon, dor esei nos ta nos ku problemanan grandi na Boneiru, grave, kaminda ku nos mester di yudansa. Anto un di e e motibunan nos ta akinan pasobra dor ku ta tin un referendum na Boneiru na 2015 kaminda ku e pueblo di Boneiru a rechasá e e struktura ku tin, 66% di e pueblo a bisa no kontra di lokual nos ta den na Boneiru, ku no ta ni municipalidad, no gemeente, ni special gemeente, ni bijzondere gemeente, nan ta yam'é nada di haber ku nunca kos ta simplemente un sistema pa pa dominá e pueblo di Boneiru den un un kapa di un sorto di struktura. Anto esei no ta akseptabel na mundu i nos ora esei ku Hulanda no a respetá nos komo pueblo, nos desishon òf deseo di e pueblo, nos mester a start un trayektoria internashonal pa buska nos derecho mas aleu. Esei a keda bai hopi bon. Mi ta kontentu ku nos a haña support of ya sikiera support vocal di e miembronan di parlamento. Ya ta hopi importante sowieso ku nos a pasa akinan pa seka nos islanan ruman pa ya splika nos situashon un tiki mas duidelijk pasobra e ta algo ku si bo wak den notisia general internashonal of notisia ku ta bini for di Hulanda e no ta algo ku ta wòrdu spliká pasobra e no ta den bienestar di gobièrnu hulandes pa splika e kos manera ke ta. Anto ya nos ta bringando gewoon pa derecho di e pueblo di Boneiru, anto ya nos ke part nos ke spread e news asina leu posibel pa asina nos haña ya mas tantu hende ku ta para nos tras den e lucha aki. Paso si bo vota den un referendum of si un pueblo democraticamente vota pa cambia pa bisa en ke algu un tin mas caminda pa busca yudansa internacional pa wak kon por yuda nos. Esei nos a bai nos ta na caminda Nacionnan Uní y den cuadro ei nos ta busca pa e posibilidat òf kanal di trayektoria pa bai bèk riba un lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Anto esei ta nan kaminda ku islanan manera nos ta bai kai bou protekshon e ora ei di un komité spesial di dekolonisashon ku ta atendé spesialmente ku islanan ku tin situashonnan ku un poder atministrativo nan bisa poder kolonisadó manera e paisnan europeonan kontra islanan chikitu manera nos. Anto esei ta nos ta aki na Aruba un par di bia, na tres aña pasá nos ta den e parlamento kaminda nos a bisa nan ku nos ta e stap tabata ta pa nos a hasi un investigashon internashonal riba e situashon di Boneiru. Anto esei mientrastanto nos ta aki bèk pasobra nos a logr'é. Nos a logra, despues di casi tres aña di haci fundraising, pasobra e investigacion ta investigacion cu gobiernonan ta haci normal, anto den nos caso den islanan di Boneiru of den nos isla chikitonan no por hacié pasobra Hulanda tin asina presion riba nan cu nan no por haci nada, si no ta kita nan gobierno for den camin para nan su cos. Nos nos tin e forsa y curashi, nos a cana e caminda y nos a logra colecta 30.000 dollar. Nos a bisa pa e investigashon, pero esei dura nos tres aña tambe. Ke manera di awor ke nos ta bek despues di tres aña ku e resultado di e e investigashon internashonal ei. Anto e investigashon internashonal ei ta pasobra ta un e uniko medionan ku tin ku por yuda nos dikon pasobra e ta un investigashon ta wòrdu rekonosé pa Nashonnan Uní komo independiente nan a asept'é den Nashonnan Uní komo un un algu verídiko ku ta Por pinta situashon di un di un isla, pais, pasobra normalmente nos asuntunan ta asuntunan interno di Hulanda, ke manera kasimente niun hende no por bin atendé i yuda nos ku nada, pero esaki ta úniko posibilidat chikitu ku nos a sobra pa yuda e pueblo di Boneiru ta esei. Anto esei a logra tambe ora dor ku nos a kompletá e investigashon ei. Anto e investigashon ei klaramente a determiná riba vários tereno ku nos ta kai òf e isla di Boneiru Su relashon ku Hulanda ke tin, e akuerdonan gubernamental ke tin ku Hulanda, pasobra esei nan a investigá i pa wak kon ta hinká den otro, ku nan ta kai bou di mínimo standardnan ku Nashonnan Uní i lei internashonal ta konsiderá komo posibel. Sí, lokual ta importante pa nos ta pa e notisia aki yega leu pa asina tur nos rumannan i bisiñanan internashonal sa di e situashon i den zalnan internashonal, den reunionnan internashonal nan por trese dilanti kiko e situashon ta. Osea, un gran parti di kon kos ta asina ta paso no tin atenshon riba dje, anto pa awoki mas direkto, e kos mas importante ta pa nos, ja, lanta e awareness rònt mundu tokante e situashon.